באדום, השדר האנגלי הוא אלן פארי, בוא נשמע אותו. Cantona will be a possible target here. Schmeichel punched it away on the near post, and it was Cantona of all people completing the clearance, but the pressure continues from City. Beagry slipping though as he made the cross, but a tense start by Manchester United. They look anxious. במשחק. Incredibly, although perhaps not that surprisingly, when you look back at that slow night. Big night for Simon Tracy. Cantona, good dummy by the referee. Cantona, the Frenchman. It's a good little ball, played it in though just behind Hughes. Cantona, that was a good tackle I felt, and so did the referee. המצוינת של החלוץ הנפלא הזה, לטעמי הרכש הטוב ביותר שעשתה סיטי בעונה שעברה השער במקום גארי וולש. קלט יפה מאוד, ומיד בין העבר השני, קנטונה. Cantona, Phelan's clearance. Ince going up to win it again. Cantona, deft little touch on to McClair, one back. I can give you some more off-the-field news now. Incidentally, it's just... מי שהדריך במשך 13 השנה האחרונות את אולדהאם. Keane. Cantona. Here's Cantona trying to expose one now. And again. It's a good ball, Hughes. Sets up for Giggs. It was a good effort by Ryan. Now he's given it away to McClair and on to Cantona. Almost a very good ball. And here he is again. Kick by McClair. Cantona hits the long ball. It wasn't a very good one. Edgehill intercepts. Cantona. Being dispossessed. It was to Bruce. And Chelskis. It's a great ball. Cantona takes it in his stride and fires Manchester United. אריק קנטונה, זה השער השלישי הרצוף שהוא מבקיע לרשת סיטי באולד טראפורד. מכניע את סיימון טרייסי. הורדת כדור ברגל ימין, בעיטה בשמאל. הנה אלן פארי אומר בריליאנט, ומי אנחנו? Now been cautioned, 25 minutes gone. United lead 1-0, and here's the man who got them the goal. Good work in the lines, his value to this United side. What a great ball, Cantona, and gets it back again. Just stayed in. It's Cantona, offside. Target, but Schmeichel read the danger. Look at that for a throw, and look at that for control from Cantona. Took that ball down superbly. Here he is again. Keane needs to be slowed down, United, and speed up when it needs speeding up. And here's Keane. Good save. Oh, really? I think he should have scored. רוי קין מעמדת המגן הימני. Well played again, Cantona. מתוכננים לכם בערוץ הספורט עוד כ-20 שער הבכורה שעמדה יונייטד לספוג בבית. היא ניצלה גם מזה. ומה קורה כאן ליאם ברייטוול שתופס את אריק קנטונה, אבל נמשיך ונספר לכם שכמובן גם ברבע מהמחזורים של הליגה האנגלית. טיפול. Giggs, Cantona, Manchester United, then Irwin. Looks for the header forward from Cantona. Alistair.
immaculate. Now then, Cantona again, a bit of magic from him perhaps. Oh, it's a lovely layoff, Kanchelskis. Number 2. 2-0 למנצ'סטר יונייטד. הפעם קנטונה. Refer to secrets of Manchester United's play. They do seem to enjoy themselves. גול לימין ושינוי אחד במחצית. ריאן גיגס יצא בן 19, מספר 24 של מנצ'סטר יונייטד, שולס. שבוע הבא יחגוג 20, בינתיים הוא רק בן 19. ומנצ'סטר יונייטד פותחת את אחרי שסיימה את הראשונה. United came back from that 2-goal deficit to win 3-2 in the second half. Eric Cantona on the sole of his boot. Cantona. Well, they don't mean to sit. Manchester City haven't won here for over 20 years, and they're in trouble again as Kanchelskis goes forward and could make it 3. And has. ואנדרי קנצ'לסקיס קובע 3-0 למנצ'סטר יונייטד. And here goes Cantona. They dare not back off him again. למרות שהוא מפגר 3-0. Cleared by Keane. Cantona. Played it in behind Flitcroft. Cantona. Appealing for a little help from the referee. Attempt to the second half. פיטר ביגרי, האיש שבעט פעמיים לשער יונייטד במחצית הראשונה. Important that miss of his could prove to be. As Cantona. Erwin joins the attack. Cantona with this free roll, drifting anywhere where it means trouble for the opposition. They've got to keep coming forward, obviously. And look how good Manchester United. הדרבי הזה חשוב להם לפעמים יותר מגביע או... Walking the ball from his own half. Cantona. You get the feeling that we haven't seen in Liverpool into second כולם מקומות ישיבה כמובן. בימים שבהם היו... Of just one defeat in 20 matches, the last 20 matches against City. Here goes in, lining up a shot. It wasn't far off target. שמונה הצופים הצליחו להיכנס אפילו מעל התחולה הרשמית. Eric Cantona. Almost a perfect little ball through for Hughes. Alistair. Cantona. And I will not take their foot off the pedal. They will want to humiliate City. האמת היא שאפילו ניסיתי לחצות כביש על מנת לחזות במשחק באיטליה, אבל לצערי, תוך רק. Cantona. That's a great ball. This could be a wonderful goal. My word, how did he miss that? Cantona. Cantona. We won 5 is the cry from Manchester United supporters now. שהציל מיגאל קווין, גם מסיים את ההתקפה הזאת של סיטי עם הנגיחה. Goal certainly. But if you've got to win a championship, you've got to match this kind of football. A bad header, but didn't quite. כן, מה שנותר למנצ'סטר סיטי לנסות זה להיות הקבוצה הראשונה. אבל אתם תוכלו להתרפק כל החודש הזה על זיכרונות מהמשחק הזה. Quietly efficient game by him tonight. Cantona. Twists and turns and almost finished it off with a lovely shot. Cantona. Sloppy ball for תקופה. ומי יאמר עכשיו נגדה על אליפות שלישית ברציפות שהיא מתקרבת עד 2 נקודות מניוק. בניסיון השני אמנם, אבל מה זה חשוב? אנדרי קנצ'לסקיס כובש 3 ומעלה את מנצ'סטר יונייטד ל-5-0, משלים תבוסה איומה ונוראה לסיטי בדרבי של מנצ'סטר. לא, זה לא קורה.
אבל חומר למחשבה. Crumb of consolation from this. All I can say is עם ידיים, ואנחנו